Ya, tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba tampung cherita Temawai Tampun Juah. Kitai diatu nyau manggai ba tusut ti kesemilan. Agi ngan kita nama utai ka nyadi ba tusut ti kedulu agi hari tu iya nya tusut ti kelapan. Kita udah ningaka cherita siku orang ke benama Putong Kempat tauka iya nya tadi dikumbai Serung Kempat. Bisi ku orang nyebut iya munyi nya. Nyadi iya tu tadi nya kebuah iya ke bulih gelar laban iya tu. Empa rumah tubuh iya. Ari nya iya nya digaga ke bala menyadi iya akit endur iya diau ba tebing ai. Tang ku jerita enda memukai akit iya tadi anyut ditaban kai deras. Anyut deh nya tadi dia deh kelama-lama iya lalu betemu enggau bunsu ikan patin ke lalu ngubat iya. Gerai iya diubat bunsu ikan patin nya tadi jalai laban ne putung tauka surung ke empat tu tadi nya indu ke bajik endar. Au munyi ko aku madah ngagai kita, aku empu tak baru iya nemu orang ke dikumbai Surung tauka Putong Kempat tu nya indu. Au semadi nyu macha cherita tu. Nya alai meda iya bajik endar ku jerita orang kelia dia deh iya nya tadi lebuh iya tepangai ba pengkalan sida Aji Patih Melayu nampun bubu tengah laut Tuan Kilau Kelawan Buban Banan bulih sejeput dia dia alu dambi Aji Patih Melayu nya tadi ke bini meda iya nya bajik endar. Nya alai ari nya deh tadi. Seduai iya ji Patih Melayu tu lalu nurun ke bansa Iban enggau bansa Melayu lalu peturun sida tu enda tau makai ikan patin nyentuk ke sehari tu. Kebuah kena tau makai ikan patin nya tadi nya mah laban surung ke empat tauka putung ke empat tu iya nya gerai ari penyakit rumbak nya tadi laban udah diperubat. Bunsu ikan patin. Nya. Nya alai sekeda mayuh orang enda tau makai ikan patin. Tang bisi ga aku nemu bisi cherita enti asai nemu nya udah enda aku madah enggau kita. Bansa Melanau tu endang iya sigi enda tau makai patin ku cherita. Enda sigi bisi cherita iya ari asal sida iya. Jalai lengka ke kitai genteran nya tadi, kitai pulai baru ngagai batang cherita tu. Nyadi gila gundi sepit api bejari rangang-rangang, gemuring gading panas kuning baka perinching nya mandang, Chang Selawang ngelilit tisi langit besabung gelang, nya ke beranak ke Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Tau ka disebut orang nya tadi Keling Aji ke berani tau serang Kiai Anyai Sarat Sakai Pemanggai Lintang. Datu Au Pemadu nama orang. Tinggi Naui bebini rangka tunang. Tuai orang di Panggau Libau luchak lunyau kena biau jila isang. Orang ke diau di Panggau Lenat betungkat daun sabang. Menua Petara tauka Bunsu Atu Antu ti ngemata ke orang ke tau serang tau pandang, tau kayau tau pulau. Iya nya meh orang ke digelar Raja Berani. Nyadi ditu pelawak aku dai buah kitai uhh lama lekat ditu ngenang pasal orang di Panggau Libau ngenang Keling tu tadi. Jangka aku kiti Iban diatu ari umur iya 20 taun ke atas. Okay. Mesti bisi nemu sapa. Petara tu iya nya Keling tu. Kitai ke tuai tu enda ibuh. Endang sigi nemu sapa iya. Au. Udah nya tadi retak daie bebini ngambi kelitak darah ngambi uhh ngambi kelitak darah menyadi adi lemambang ke didup ke ini ina rabung menua. Didup ke ini ini rabung hari sereta beranak ke Serapuh. Serapuh bebini ngambi ari Minda lalu beranak ke Chundau, beranak ke Sempauk, beranak ke Bada, beranak ke Sampar enggau Ermi. Nyadi Cherapuh Serapuh tu tadi ba cherita orang ketuai besai enda pengarap kitai bepun ari iya tu. Laban Serapuh tu tadi nya nitih ke ke pengingat sida ketuai iya tu nya tadi Petara ke ngajar kitai bebasa ke orang ke udah parai. Nyadi kebuah iya beketu iya tu tadi ari ajar Puntang Raga. Puntang Raga ke ngajar iya nya tadi ti orang bisi mati intu manah-manah ke tumbak manah-manah ke lalu ketas ulit udah chukup bual iya. Ketas ulit nya lebuh maya ngetas ulit enda tau ka diketas pia aja pia ku Tara tau kantu Puntang Raga tu tadi ngajar iya. Enda tau enda ngena adat ke chukup. Lebih agi iya ke lebih manah iya nya diketas ngena pala mensia. Nyadi maya tu suba dunya agi kachau agi bilau balat bebunuh pangan diri kulu kili kiba kanan bansa siti ngelaban bansa siti. Nya alai hari nya tadi udah ninga ajar Puntang Raga tu dia di Serapuh tu berunding. Berunding deka ngiga pala dikena iya ngetas ulit sida serumah. Sida serumah nyu bejurut mati laban nadai dintu enggau manah da. Mati anjung, mati anjung ke babas kin ke. Nadai nyengala meruan ditumbak ke. Ari nya rumah menua majak angat. Nya kebuah Puntang Rega lalu ngayan kediri ngagai sida iya lalu ngajar iya munyi ku aku nya tadi. Nya alai ninga ajar Puntang Rega munyi nya tadi dia di Serapuh tu iya lalu ka belelang ngiga menua munsuh kalai iya tau ngulih kepala. Iya pan lalu ngema tajau sigi ma iya tajau tu tadi. Iya lalu bejalai nuju menua munsuh. Datai iya ba menua munsuh, dia iya nadai madah kediri beguna pala ti kena ngetas ulit sida ke rumah ke mayuh parai sida serumah iya. Iya madah kediri ka ngiru orang di menua nya, anak orang di menua nya. Lalu ku iya, Aku nyili anak kita ngena tajau aku tu. Pia ku iya nya tadi. Ari nya, iya nya masit betemu enggau bisi orang dua iku melaki bini. Anak seduai iya nya baru tegar bejalai. Nya alai iya lalu mai seduai melaki bini nya tadi. Betukar ka anak nya, nyilih anak nya, iya meri tajau lalu seduai melaki bini nya tadi meri iya anak nya. Ninga nya tak manah betul munyi iya dah. Setuju seduai melaki bini nya tadi nyerah ka anak seduai ke baru tegar bejalai nya tadi lalu disilih enggau tajau iya ke dema serapuh ba selabit iya nya tadi. Nya alai, pulai iya ngagai menua iya empu udah nya. Iya mih nyau semak rumah tadi. Dia iya lalu ngulih kanak indu nya tadi. Iya ga indu anak munsuh nya dah. Ari selabit iya. Tak lalu dibunuh ditajar iya dia enggau payung-payung iya mangka ke rumah sida iya. Nya alai nya meh pun iya pengawa kitai Iban kelia nemu ngena pala mensia lebuh maya ngetas ulit tauka gawai enchabuh arung kini tauka gawai bukai ke bisi besangkut paut enggau pengawa ngintu pala iya ke ulih orang ngayau. Bepun ari Serapuh tu tadi. Serapuh ke bebini ngambi ari Minda. Nya iya ke beranak ke Chunau bisi ke madah dulu nih beranak ke Empauk Bada Sampar enggau Remi. Nyadi ba sekeda pengingat bansa Iban Serapuh seduai Reminda tu kelia nya ke beranak ke Empawi iya ke mati nyadi tampi nempap lubang. Iya tu tadi mati bebali nyadi burung lang. Empawa ke mati nyadi wak empeliau arang. Iya mati nyadi empeliau. Changai ke mati nyadi selangai ruai lalang, iya mati nyadi burung ruai. Lemada ke madi ke mati nyadi baya ke benyawa nukang kerang, iya mati nyadi baya. Chunau ke mati nyadi likau nabau semenang tadi, mati nyadi ular nabau. Linggung ke mati nyadi tegung remaung lubang, iya mati nyadi remaung. Enggau remi indai menggin. Ba nya penatai menggin. Jangka ku orang ke tuai endang nemu sapa menggin tu. Nyadi Berenai Sugi ke bejuluk Puchung Wa Genali. Bunsu beriak sepuncha benang nya beranak ke kumpai benai rarat berenatung. Rumput beranyut ngaki wong. Kumpai benai belaki jadi enggau tedung karung chenaga umbang sereta beranak kendu dara tali bunga. Endu dara tali bunga belaki jadi enggau Laja Menila Rangkang sereta beranak ka Seri Ngiang. Seri Ngiang tu belaki dambi Sera Gunting uchu Sengalang Burung. Tusut Laja Menila Rangkang tu beketu ku iya penatai iya. Bujang Ganggam beranak ke Sera Ketau ke bebini ngambi Lulong sereta beranak ke Indai Bilai. Indai Bilai tu tadi jadi enggau lelaki siku ke benama Bugai lalu seduai iya tadi beranak ke Ini Andan. Ti belaki jadi enggau Raja Niram sereta beranak ke Manja. Manja beranak ke dalam Rambai Geruda ke jadi enggau Bujang Langgah Lenggan sereta beranak ke Sintung Benih. Sintung Benih belaki dambi Ana Mara. Nyadi Ana Mara tu tadi nya menyadi Lang Sengalang Burung. Sereta beranakka Raja Menila Rangkang ti bebini ngambi Dara Tali Bunga sereta beranakka Seri Ngiang tadi. Reti nya Seri Ngiang tu uchu Ana Mara. Seri Ngiang ke jadi enggau Sera Gunting nya baru dua kali tunggal. Laban aki seduai sama orang diri menyadi. Jerita ngiram besai bendar ti ba bansa kiti Iban laban iya nya tadi bisi besangkut paut enggau jerita asal penatai Iban nemu nyabung manuk. Adat nyabung tu ditumbuhka Raja Machan, Among Mungan enggau Ensing Jara tauka Ensing Jara. Anda penyabung ti nyabung laban dua iku tuai sebayan ke benama Ngerai seduai Ngiram. Nya alai mayuh kitai dipelaba ka aku enda nemu hari ni penatai asal orang tu nemu nyabung. Nya alai enti kitai ka ngambu pengawa nyabung tu pengawa asal depun ka kitai enti bepanggai ba cherita tu nya tadi bulih endar kitai laban kitai bisi munyi ku jaku laut bisi bukti deh tanda iya bansa kitai tu tadi ngepun ka pengawa orang ke nyabung. Ya. Jangka ku mayuh diatu pan agi meh bansa kitai Iban tu agi rindu endar nyabung lebih agi maya bisi pengawa maya begawai, gawai antu, gawai nama kini. Jalai tang diatu orang ke nyaga lisin tu orang ke kontrol iya. Iya nya nyu pulai ngagai orang ke gawa ba District Office. Nyu bala sida DO orang ke ulih ngemendarka lisin orang nyabung. Nyadi menya nadai nadai utai belisin nyabung kelia. Tak tebas ke tanah dia alu nyadi kelang. Udah nya tadi lalu belaban meh. Belaban enggau diri serumah kini, belaban enggau rumah siti, rumah siti. Nya atur nyabung dulu kelia. Lalu utai ke entaruh mayuh macham kelimpah ari duit laban duit maya nya suba mar ngiga duit dah enda baka diatu. Nya alai tebal agi utai ke entaruh nya tadi iya nya baka reta pengaya pengeraja ke ulih meli ari pasar. Mayuh orang bentaruh ke tajau, mayuh orang bentaruh ke benda, mayuh orang bentaruh ke indah di lampu gas. Aku bisi udah meda lampu gas ke entaruh tadi laban lampu gas maya maya iya maya aku nyau tegar bejalai kelia. Endang tebilang endar lampu gas tu dikena kitai didup ke nerang ke ruai kitai maya bisi pengawa. Nya alai iya beguna endar. Ya, bisi gaya iya ke ngena duit tadi tang enda nyau beratus-ratus nyau beribu-ribu baka diatu bisi gaya. Nya alai nya adat kitai nyabung kelia. Ba bansa kitai Iban. Iya ke depun ke munyi ke tu tadi dah iya nya ditumbuh ke Raja Machan, Amuk Mungan enggau Ensing Jera tauka Ensing Jara. Nyadi tu meh orang antu tauka petara ke ngepun ke kitai tu dulu nyabung kelia. Nyadi anda penyabung ti nyabung ngelaban dua iku tuai sebayan iya ke benama Ngerai seduai Niram tu tadi. Lala pala baka detasau. Bungkuk belakang pemaring jantau, chungkir kaki pengirau danau, iya beranakka bujang sekunding ngupung ke bebini ngambi Dayang Kumang Gasing Merengung sereta beranakka Endawi ke berumah di tisi Entilang Remang. Endawi beranakka Ratih ke Meretih Langgung Kumpang. Ratih beranak ke Jenua ke berima Langgung Kenyandang. Jenua beranak ke Sagan Agan sebulan tuang-tuang. Tu nya nyau nyau semak endar ngagai ripih serak kitai tu. Uhh sida iya ke benama nama tu tadi Ratih ke Meretih Langgung Kumpang tu. Nyau nampung nya tadi dah bala peninga. Sagan agan bebini ngambi berdai. beranak ke Ulas. Ulas belaki dambi Nyawai beranak ke Temeguh ke betubuh mayuh 30 ngaum pengurang. Duai ke dulu mungkal Batang Bangkit di Paku, Seribas. Tenun Iban keda pungkal ragam indai manah jarai kelia. Besai amat reti ba kitai bansa Iban iya ke diatu. Laban kelimpah ari nyungkak daya idup bansa Iban, iya mega tau nyadika jalai dagang ke chukup dikerinduka mensia mayuh di serata dunya. Kitai sama nemu puak tenun indu kitai Iban endang iya chukup bendar besai reti iya nya value iya munyi ku orang putih. Lama agi iya besai agi rega iya datai ke nyau beribu selambar. Baru agi iya kurang agi rega iya. Baka nya ku reti iya nya alai kita ke bisi ngembuan puak kumbu iya ke lama-lama anang nempaya ke iya lebih agi iya ke nyu udah pudar. Au chura iya bungai iya buah iya simpan ba badas ke nya. Lalu ti kita nya bisi betemu enggau bala temuai ari menua tasik bala sindu ribai bala sa ribai empu munyi ku jaku kitai ba pun cherita tu deh. Kada enda rindu sida iya meda nya. Iya dipandang ke deka baru nentu rindu orang menua nya enda tau enda iya kelama nya ke dipilih iya gemar ke mata orang nya laban iya begunaka value uhh puak nya tadi enti iya baru iya nadai entu kualiti. Pia ku anggap ati sida nya. Ok nya alai uhh bala mayuh naka tu dulu kitai berandau ke pasal history history pengidup budaya kitai Iban kelia serak siti ngagai serak siti tang tu nya bedau datai ba tubuh kitai uhh lebih kita lebih agi kita ke nyuntuk tuai diatu ke alai umur kita nyudah manggai 80 uhh 70 ke atas ke. Entu kita nya agi ngingat ke bagi tusut kita empu. Nya alai anang enggai betanya enggai ka tusut tu ila lalu lesap nadai temu enggai ke nyau dibai orang nya ila nyu sulai nyu nadai nyu ayas nyu apas digiga kitai enda meh ulih ti enda dikingat ke diatu. Nya alai aku meransang, meransang kita, meransang aku empu aku tu tadi. Sama nguji ngingatka tangkai diri empu. Au, awakka kitai nemu sapa ke nurunka kitai tu. Nya alai nya aja dulu ke sekali tu ba tusun ti ke semilan tu. Udah tu nya kitai ninga ke kujung agi ga. Au, tu ila lalu ku meri besai terima kasih meh ngagai kita ke endang selalu nitih ka aku mending ka aku nusui jerita tu ke bepun ari Kitai munya aki ini kitai kelia ka beserara enggau orang Panggau Libau enggau antu bukai ba menua ke dikumbai Tampun Juah. Ok mupuk dulu aku naka tu dulu au. Bye bye.